nabazalwane bonke kwindawo abakuzo nabase Christian family kwizindlu zabo sibulise nabo abangacawi nathi abangabazalwane nabangangobazalwane ngegama lenkosi yethu Yesu. Amen. Amen. Isihloko esithetha ngaso sithi how to fellowship with the Father and the Son Jesus Christ. Ndikhe ndazibona ndihlaliwa yimeko ye-original purpose yokudalwa komuntu. Kukhona umuntu wakhe wathi xa ufuna ukubona ubu-right nobu-wrong bento, go back in time. Now, ndakhe ndacinga ngokuthi xa sinesi sihloko se-fellowship, ubudlelwane bomuntu noThixo, not i-relationship. Because the relationship ile oyiqala ngoYesu, but i-fellowship la continued interaction noThixo. Ndazojonga ukuba xa sijonga phaya kwiGenesis yayiqaleke kanjani lento yokubakho komuntu kakade. Saphawula uba kwiGenesis kuthiwa uThixo wadala zonke izinto but azabikho izityalo. Uchapter 2 zangabikho izityalo kuba wayengekho umuntu ozolima intsimi le. And then kuchapter 1 verse 26 ebesele eshilo uThixo uba let us make man in our image asifuze abe nedominion. Ebeseyishilo lonto uThixo ukuba umuntu makafuze yena abe umfanekiso kaThixo, then abe nebukhosi phezu kwezinto zonke izilwanyana and all that. But bese kuthiwa kuchapter 2 uThixo wazenza zonke izinto but azabikho izityalo kuba wayengekho umuntu ozojonga. There was no one to tend the garden. Kube sele kuthi wayenguThixo wambumba ke ngokumuntu. Esobe embumbile wabesele embeka apha ensimini. I mean, obviously fanele ba wayembekela ukuba asebenze umyezo zonke izityalo. Kuthiwa ke wenza izityalo uThixo ezi-delicious, itsho kanjalo NLT. Uthi wenza i-fruit e-delicious. Now, iyaxaka ke leya khehlekazi uEva ovela sele kuthiwa wawubona umthi wokwazi uhaleleka, because i-divisi kwayile mithi yabakhona yayihaleleka kwayona. So wabekelwa ke ukuthi attend the garden and watch over it. That is ayijonge uba ime kakuhle. Then emva kokuThixo kwakhona ezi zityalo ke ezisecenter lemithi emibini, umthi the tree of life and the tree of knowledge of good and evil. Emveni koko uThixo wabesele sithi emntwini hayi ke ungatya kuyo yonke le mithi, waze kodwa wathi ngaphandle, which means uThixo umnikeze warning ke ngokumuntu ba yitya kule mithi njengoko uyisebenza kodwa ungatyi ke kulo okwazi okulungileyo nokubi. Which means in summary singathi umuntu uThixo wayemenzele yonke iprovision yento azoyitya, and uThixo wayembonisile umuntu umsebenzi emakawenze ukuba makasebenze lento etshiwo nguye ekugada nokujonga umyezo. Then wabesele emnikeza ukuba makatye ke. And xa sijonga eBhayibhelini uThixo wayene-fellowship nomuntu kuba kuthiwa akuba umuntu onile wabuya uThixo weza emntwini njengesiqhelo in the cool of the day. Umuntu apho wabesele engasayilangazeleli i-fellowship with God, engafuna ukumbona uThixo ngenxa yokuba usayide with the devil
watya umthi bekuthiwa mangatye kuwo and bathi kabanye abantu laa mthi wawuthetha ukuthi umuntu nguye ozodecide as to what is right and what is wrong. Nokuthi xa ngathi wrong uba mna ndithi right. Nokuthi xa ngathi right uba ndithi mna ndibona i-wrong. So bathe besodla kulo mthi bayazi into e-right, bayazi into e-wrong. And kuyabonakala uba akuba etyile uAdam noEva i-fellowship noThixo ibe yinto e-wrong. Kuba nako ebaleka umhlekazi. Uyabona njengoba ndityile lo mthi undibonisa what is good and what is bad. For me to fellowship with God won't be a good idea. Wabe nayo i-reason. Kangangoba ndikhe ndayiphawula abantu abangaba-hating bayathanda ukuthi uThixo uyabathanda, kodwa ubungakuthi ecaweni ugcwele ukuthi makathandaze i-15 minutes angehluleka because akukwazeki ukufeyisana noThixo ngaphandle koba sowungusathane uqobo ekuthiwa weza nengelosi ngexesha likaYobhi kwabuza uzokwenzani ke wena apha usukaphi kona. So ipoint endifuna ukuyitsho ndifuna ukuthi ngendlela ongayijonga ngayo i-creation yomuntu uThixo wayemdale umuntu bazahlale naye, wayemdalele uThixo umuntu to continue ukuba abe in fellowship with yena. And umuntu xa ndijongile mna ngibone ngathi wayengadalelwanga uba possess anything. Kaba ndiyacinga uba abantu bangoba bafake i-Eden baxhubisane ngala Eden ngoku umntu ufile yakhe because abantu bafuna uku-owna once wayisebenza yakhe. Xa uthetha naye ndiyisebenze nzima le lo myezo Thixo khawumentaleni ndiyimuvuse le miti wena ubuyiyeke awayihlakulela. So into ekhuphe abantu abangasathi le ndifuna singene kuyo namhlanje ethi you should have a stewardship mentality and not an ownership mentality. If uzawuhlala noThixo musukufuna ukuba i-owner, musukufuna izinto zibe zezakho, funa ukuba ube ligosa lazo izinto zibe zezikaThixo izinto. Xa ungumzalwane ohlala noThixo awuna 90% wezinto, u10% abengekaThixo. Yonke into nawe kakade ngowakhe. Kuba kuthiwa yonke into yadalwa ngaye idalelwa yena. So which means xa ungumzalwane susa ingqondo ye-ownership. Sizobona ke umzekelo ombi oqala phaya kuLuke 15 uverse 12. Ingqondo embi eyenza abazalwane bangakwazi ukuhlalelana noThixo. Ithi the younger one said to his father, "Father, give me my share of the estate." So he divided his property between them. Lonyana omncinane into emehlukanise noyise kukuba and ubengenalo ulawulo olu-independent of the estate. Into ebefuna uba i-owner. And kuyasho ukuba so he divided his property between them. And nonyana uyasho uba give me my share. Kutsho ukuthi unyana uyayazi bikhona ishare yakhe apha kokubutye bukayise. Kodwa into angayifuniyo kukuba bulawulwe nguyise, iglory yabo iye kuyise. Nemeko yoba makwenziwe ntoni ngezi zinto ibe up to uyise. Thina singabazalwane most yethu sihlele kakubi asikwazi ukuhlala noThixo because uba uThixo ke wathi khawundinikeze into ethile, khawuthatha into ethile, wenza into ethile, khawuthatha into ethile, wenza ethile, siya-owner thina, sizi-owners. And ezi-owners ke ngoku kwalo 10% ofuna ezicaweni zethu nalowo matikiti afuna ezicaweni zethu sizibona simenzelele uThixo and usixakise kakhulu. Abanye abafuna ukumkhupha nalo 10% babambelele kuye ba-owner nalo 10% kaphakathi. Kanti xa ufuna ukuhlala noThixo kakuhle wonwabe
musuba nengqondo yokuba ngumnikazi iba nengqondo yokuba ligosa abantwana ondinike bona Thixo ngabakho mna ndibagcinile ndibakhulisa futhi ngokomthetho wakho and uba indlela endibakhulisa ngayo iyabakhubekisa bona andizujinja because kuthiwe kakade mandikuthande ngaphezu kwabo. So I don't own a house, I don't own a car, I don't own anything. Nkosifundele ngamfundisi. Wathi omnci wabo kuyise, bawo ndinike isahlulo sempahla esilunge nam. Wababela imfuyo leyo. Wababela iswathatha ke nyana. That's why sithi abantu abaninzi kwayela Eden. Ngekudala baxabana noThixo beyifuna. And ubuThixo akafuni futhi bazoyisika la mithi batoyitoya. Siyabaza abantu bavele bashisa amatayara pha Eden. Etsini. And abanye siyababona bachisa amatayara nango ezicaweni because batshintsha icawe kuba bengafuni uThixo alawule i-properties zabo. I-earthly possessions abantu abafuni uThixo abe ne-access kuzo ngenxa yoba bathatha ngoba zezabo. And ndiyacinga la mfana usisityebi ungutata omkhulu wabo uba bekuthiwa azange afe because naye wafika kulo oku Matthew 19 wafika phaya ezimisele to inherit eternal life. Wathi Nkosi yintoni elungileyo ngayenza ukuze lidle lifa ubomi bungunaphakade. Uthi uYesu gcina imithetho uthi eyiphi ayibale uYesu yonke imithetho eyenziwa ngumuntu oziphethe kakuhle. Wathi lo mfana leyo mithetho ndayigcina yonke. Kodwa uYesu lo okay masichithe emithethweni sike siye siyokujonga uba are you a possessor na or you are a steward. If you are a steward uzawukwenza lento athi umnikazi yenze. Hayi ke hamba uyothatha lento nayo thengise uphe amahlwempu. And uyamthembisa uthi uYesu phasheni akufani no Peter nomfowabo kunye noJohn nomfowabo. uJohn nomfowabo akho nto bayithenjisiweyo phaya. Kuthiwe ndiyonenza abalobi babantu qha kubo. Kodwa lo kuthiwa ubuthe wenza loo nto uyoba nobutyebi emazulwini. Kuthiwa lo mfo he went away sad because he had great wealth. Which means ingqondo yokuphozesa yiyo ekuhlalisa kakubi enkonzweni. Yiyo ekukhupha kuThixo. Uba kukhutshwe i-fundraising kuzothenga i-sound system uyakhalasa. Kufuna izishumi uyakhalasa. Kuzothenga isofa zikamfundisi. Xa umfundisi ehlala esofeni uyakhalasa. Kuzawuthenga izitulo zecawa uyakhalasa. Kuzokwakhiwa iholo yecawa uyakhalasa ngenxa yokuba unengqondo ye-owner. And kufuneka xa kuthiwa makwenziwe into kuqala kucelwe kuwe bekunganjani. And xa uThixo esithi yenza into kufanele kube ne-approach yokuba kubonakala uba kutshiwo kwisikhulu. So make sijongeke ivesi ezibonakalisa ukuba xa ungumzalwane you were not supposed to be an owner but a steward. Into yokuqala that you don't own is your body. Umzimba wakho awuowni, asingo wakho. Ndicela sifunde u1 Corinthians 6 verse 19 to 20. Anazi na ukuba umzimba wenu uyitempile yomoya oyingcwele ongaphakathi kwenu eninaye evela kuThixo, nokuba ke aningabeni. Makufuna lo ndawo ungayiqithi ngokukhaleza. You are not your own. Ndifuna siyibambe. You are not your own. Yes. Kuba nathengwa ngexabiso. Mzukiseni ke uThixo ngomzimba wenu nangomoya wenu. You are not your own. You were bought at a price. Therefore honor God with your bodies. Siphele apha.
uThixo mzukise ngomzimba wakho kuba angowakho, which means yithi xa ujonge umzimba wakho wazi ukuthi lo mzimba asinguwo owakho ngokaThixo. Yonke into uThixo athi yenze ngalomzimba yenze. It's not about your readiness. Xa kuthiwa siya enkonzweni sizawushunyayezwa 5 hours. Sizobe siphulaphule ngemizimba kabani kanene? kaThixo. Siphulaphule ilizwi likabani? LikaThixo. Lithethwa yinceke kabani? kaThixo. Yonke kaThixo leno. So carry that body. Uhambe nawo njengegosi elilungileyo. Use kumnikazi wawo. Uyophulaphula. Ndiyakhumbula ngexesha likaPaul, or I suspect ukuba ngexesha likaPaul ii-services zakhona famba zazinganexesha lakuphuma nje. Kwakuxhomekeka uba uPaul usazohlala ixesha elingakanani, because siyakhumbula mos apho kuthiwa washumayela uPaul, washumayela ixesha elide kwade kozela laa mfo. Wozela wawa wafa, waphinde uPaul wamthandazela laa mfo, wavuka. Esobevukile kwaphindwa kuthiwa uPaul washumayela until dawn, kuba wayeshumayela okugqibela ezobashiya ahambe. So abazalwane bangoku uThixo bambekele ixesha lokuba mfundisi khawulezisa sine-commitments zethu, and besithe izolo kuze uhlale kakuhle noThixo ube at peace, love him more than those very commitments. Hayi, tata mfundisi khawulezisa ndine-visitors. Ebefamba uThixo umthande ngaphezu kwantoni? Kweziya visitors. Hayi, tata mfundisi ndifikelwe ngumamazala. Ubumshiyeleni. Because befamba umamazala uze naye. Kungenjalo umshiye umamazala neti, nekeyiki, na-marshmallows. Ushiye nje itafula igcwele izinto zonke angazidinga. Ubesele usithi mamazala unengqondo ethi ndisa umzimba kaThixo endlwini kaThixo, ndiyophulaphula ilizwi likaThixo ngokwexesha umnikazi wexesha onguThixo azobe ethi mandiphulaphule lo. And kudla ngokuthiwa xa usedolophini umfundisi khawulezisa abantu basedolophini babhizi. Ndithi mna inoba kuzanywa ukwakhiwa i-professional churches, not icawe ezikaThixo. Xa usedolophini ungumntwana kaThixo awunalo ixesha lakho. You don't possess time. Awunayo imali yakho. Awunawo umzimba wakho. Kaba khona ingoma esiyicula kakhulu with excitement at times ethi andinako kwanele ndizomnika uqobo lwami. So xa kuthiwa umnikeze uqobo lwakho, umnike the core of your being, then xa umnike uqobo lwakho yintoni ongaphinde uyithathe. So sithi mzalwane wami into ezokuphilisa lula, especially owase-Christian family, umzalwane uyawuphila lula ngokuba angabi yi-owner, abe ligosa, and abe ligosa elisebenzisa zonke izizinto ngendlela ye-owner. Ndikhumbula omnye wemizekeliso kaYesu apho athi uYesu khona indoda eyashiya abantu nee-talents. Enye yanikwa 5 talents, enye yanikwa 2 talents, enye yanikwa 1. La madoda amabini azisebenzisa ii-talents ngendlela ekufuna ngayo inkosi yabo. Yaze le eyi-1 yona yasebenzisa le talent ngendlela ecinge ngayo. Yathi ndiyakwazi uba wena uvuna apho ungalimanga khona. uMatthew 25. Ndiyakwazi uyindoda enzima kakhulu wena Yesu. Wena Nkosi ayime. Ndiyakwazi uba uvuna apho ungalimanga khona. Uthi ke inkosi le ububundazi kaloku uba ndivuna apho ungalimanga khona. Befamba uyithathile le talent wayisa kubantu bananisi ukwenzela uba i-multiply njengale. Abe sele sithi emva koko thabathani le talent eyi-1 niye kuyinika lo ona 10. That is lo omultiply i-5 by 2. Kutsho ukuthi xa ungumzalwane
musa ukuzimisela ukuba ngumuntu othanda ukupraise uThixo kodwa uyi-owner yezinto because lo mfo yabona indlela asho ngayo abanye futhi khange bathi bayenze yonke le ngxolo ayitsho abanye bafike bathi Nkosi ubunikeze 5 nansi i5 kwathiwa well done good and faithful steward you've been faithful in little things I will make you will entrust you with bigger things kwabe sithi emva kongena kuvuyo lwenkosi yakho kweziwa kwesibili obena 2 naye uphinde wenza kwakhona i2 xa kufika kulo uthi yena Nkosi ndiyakwazi ndisho ndikhumbule laa nto yayidla kusho kudala kwezi gatherings zethu kuthiwe sizawucela umama umfundisi umjungula ake amncome angaceli into aliseke umuntu wakhona which is very good ayinangxaki ungumanga akekho kanti ukhona uyinto kanisho kaloku bazalwane zonke into niyazazi nje ungumavula kuvaliwe Maxhoba yakhawuleza ungungqongqoshe otheni hayi ngiyongqongqosha kwala mhlawumbe xa nimcrown but ziyabizwa zonke ezi zinto kodwa ubhala uba lo muntu ubesithi ungungqongqoshe umzimba wakhe usebenzisa ngendlela ova ngayo umzimba ulwimi lakhe ulusebenzisa ngendlela afuna ngayo amehlo akhe indlebe zakhe ungumzalwane okwazi ukubukela imovies 5 hours amamela iThumayelo 30 minutes abesethi bheka ngako inkosi yami usho cha wena ubheke phezulu umbi ufuna uThixo angabona abazalwane ufika behlini ngathi badle iyeze liqaqayo befuna ehle uThixo iyahlabawo befundekela I mean uThixo ingqolo akayithasanga because akanangxaki yenerves kodwa into ayifunayo uThixo ukuba khakhe ungabi owner yomzimba wakho la mehlo akho makangayibukeli into angafuniyo uyibukele uThixo umlomo wakho mawungayithethi into engamzukisi uThixo ingqondo yakho mayingayicingi into engazukisi uThixo kukhona igroup yabantu kwakuthiwa zi-Puritans in history kuthiwa abantu abayana babe obsessed ukufuna ukuba holy nokuba pure kuthiwa babebhala ilist yezinto omawucinge ngazo zibe more than thousands zezinto omawucinge ngazo ne-thousands zezinto omawungacingi ngazo funeka kube naloo nto ke ozomane ujonga le ndiyicingayo fanele ndiyicinge le ndiyicingayo fanele ndiyicinge even if they went I mean baya kwi-extremes i-Puritans kodwa at least babezama ukuphilela ukwenelisa i-owner mzalwane wami awungowakho kangangoba ngoba sezicaweni iprogram yokuba singena Monday singene Wednesday Friday ibifanele uba ibhalelwa i-visitors nama-reading abazalwane bekufanele babona bayazazi uba enkonzweni baya xa befuneka kusho ukubekani mazibuye inkomo zami kusho umnikazi wazo zisho inkomo zakhe zihambe ziyodla edlelweni eliyihholo auditorium okanye noba umkhukhu noba kwi-open air noba kuphi apho ababizela khona befamba abazalwane bona nje bashaya ngoWhatsApp siyadibana ecaweni and xa unokujonga abazalwane bebandla lokuqala abagcwaliswa ngumoya oyingcwele kuthiwa babehlangana every day uba bahlangana ngethempileni bahlangene emizini kodwa they were meeting every day because they understood ukuthi imizimba yabo akuyoyabo ungababona oPaul babethwa ngamatshe bafilinqe yonke into eyenziwe emzimbeni wakhe uthi mabayenze into abayenza because lo mzimba ngowami into endiwenzayo lo mzimba ndiwusebenzisa kwi-mission
kaThixo ba wayevele wathi uPaul ukuba ilife yami yofana bayo life ngoka Acts 20:24 uba ndiphilelanga ilife yami ndiyichithe kwenzeni intando yalo ndithumileyo. So bazalwane bam ndithi ubufuna ukuhlala noThixo kamnandi musuba iowner kangaba uThixo uke wathesta uAbraham ku chapter 12 weGenesis. Sonke siyayitsho lana uthi uThixo okay Abraham ndifuna I think ifitha kakhulu le izolo ke yoba mthande more than anything. Kuthiwa Abraham khawushiye ikhaya lakho, shiye family yakho, leave your country, uye kwilizwe endiya kukubonisa lona. uAbraham akanamoya ingcwele. uAbraham akatsho uba ndisindiswe yisi. uAbraham kodwa wakwazi ukuba athobele uThixo by faith, ashiye ikhaya lakhe, angashiye ikhaya lakhe qha, ashiye izihlobo zakhe, angashiye izihlobo zakhe qha, kodwa ashiye even his own country, aye kwindawo angayaziyo azoyiboniswa nguThixo endleleni. Thina asiyenzi into sesiyazi uba yintoni lesiyapho. Sekuthiwa khupha 10%, sekuthiwa khupha ipledge kuzokwakhiwa indlu with all the guidelines, but you still want. uThixo ke ngoku uyabona uAbraham ayisemthobele, but ke ngoku kukho lento uAbraham ebengenayo ngokwebethobela kuchapter 12. Kaloku uAbraham bengenanyana ngelaa xesha, and unyana uAbraham umfumene eneminyaka bengakho uAbraham 100 years. Umntwana omfumene 100 years nenkosikazi yakho sele ingasakwazi ukuzala, umfumane ngemiracle, ngokuqinisekileyo lo mntwana uyintonga yakho esekhosi. Ngokuqinisekileyo lo mntwana ufike wayithatha indawo kaThixo. Uthi okay Abraham kukho lento obungenayo xa bendisithi ncama izinto. Ake ngokundinika unyana wakho lo. uAbraham wathatha ngokuba I don't own unyana wakho. And uAbraham engena Bible ayifundayo, engena nkonzo amane eyofundiswa kuyo, wena uqine ngofundiswayo. Into yaziyo kubizo amen xa unxiba impahla zecawa. uAbraham was alone with God. Uthi Thixo thatha unyana wakho unikele ngaye, and surely itsho kakuhle iBhayibhile xa iqala if Thixo wamtesta uAbraham, which means wayengavele efuna i-human sacrifice, kodwa wayefuna ukuthi Abraham ndifuna ukubona uba undithanda ngaphezu konyana wakho na. Uyakwazi na ukushifta unyana abe ngezantsi, mna nguThixo ndibe ngasehla. So sifumana into ezimbini ke ngophaya kuAbraham ukuthi he loved God more than his son. At the same time wakwazi ukuba azi uba lo nyana lo ndimnikezwe nguThixo kakade angaphinda andinikeze. Kuthiwa kwakona uyatsho uAbraham le yakho kuthiwa wazi ukuthi uThixo angamvusa nabafileyo unyana wakhe. So intetho yami kuni bazalwane bam, musani ukuowna izinto. Nasezulwini sinewari nga uba nawuya inoba kwazo zitrato zegolide, siyawubona ingekho igolide igcwele kuloo ndlu ohlala kuyo, uyi-owna because uyakuthanda ukuowna. So kuthiwa siya kumzi omhle kune-Eden, kodwa ngale mentality yakho yoku-owna kanga uzoba nengxaki. So sithi ke e-Christian family it is our aim, isistandard sethu uba siphile njengoYesu, singa-owni into kodwa yonke into sazi uba siyigcinisile, and izawufika imini yokuba si-akhawunte. Kangangoba noba kuthiwa intombazana kukhona umfana uthi uyakupropose uyakuthanda, ibilula le nto. Befana uyamxelela uba heyi mfundi le nto ithethayo is appealing to my emotions. Xa ingxaki ngoku andisena kwamzini. Uzothi umfana ayibuye athakatha na? Ndino andithakathi kaloku ndawunikela lo mzimba enkosini. So ulawulwa ngubani ngulo mzimba? Inkosi. Andenzi endikuthandayo ngawo. Noba ubizwa ngumuntu uthi makuye kwi-movies, khona abazali abathanda i-movies because bangenwe ngumoya we-pleasure. Kangangoba uSathane sede waplena ngoba okay ezi movies into emandiyenze mandifake uChristian eqaleni so that bakwazi ukuzibukela kakuhle abantu bathanda iziyolo. So uSathane uvela afake uChristian
uphala yonke lento obuyibaleka kwenye imovie uzoyifumana ba Christian movie. Ubakho abantu abancamisanayo uzofika bencamisana ba Christian movie. Into yenzekile nje kufakwe o Christian and baqiniseke ukuthi most ye-scenes kula movie sizoba yilali kuyibaleka kula movie qha kuze kuthi noba last 5 minutes ye-movie bazoveza lento eChristian and engqondweni yakho uzophuma uyikhumbula la kiss ibe kula Christian movie because into yenzekayo bazoyenza be-Christian movie ibe ngabantu abathandanayo bathandane 45 minutes yonke bethandana bazoyeka bakhonze la 5 minutes yokuqhubeka. When you spend all your time i-trick nje yenzele usathana ufake iChristian eqaleni kuthiwa Christian movie enye mhlawumbe uzoba umuntu abuser umntwana umfazi abuse umfazi naba bangakhali abuse umfazi bade babe ne trick yokuabuse indlela ngendlela zokuabuse yile yenziwa na iTV. iTV ilesson ozoyifunda ukuba kuthiwa ku-generations ukubetha nge-scenes ezi-wrong for the whole week kube kwisifundo esincinane on Monday the following week aphinda kubethe the whole month nge-indoctrination ye-mindset wrong. So that's why I said that these so-called Christian movies you have to be very critical ungaqhathwa ligama elithi Christian even nasezingomeni oziphulaphulayo into ayenzayo uSathane ufaka nje uJesus cha ezobefake uJesus kube seba yonke into ke ngoku uba ngaba ufuna uSathane uthanda uBeyoncé ubusele wohlukene noBeyoncé uyaqonda ba i-album kaBeyoncé ungayithengi uzobona mangafaka nje when Jesus says yes nobody can say no then uzobamba lo ndawo ke wena ubese udownloada uphinde ubuyele kuBeyoncé wakho ubusele umyeka. You fall in love again with your own Beyoncé. Kunabazalwane abazilwelayo ingoma zamahedi i-secular music bayilwela ku Facebook bayilwela everywhere. Into bangela ukuthi bayilwele kungenxaba is appealing to their own ears. So during their own time they play their own music. Xesha lelakhe ndlebe zezakhe umculo ngowakhe imoto adlala kuyo lo mculo ngowakhe yeyakhe nemoto wena ungenaphi mfundisi uyawundifumana ecaweni kuphela Thixo all this is mine. So ndifuna ke bazalwane noba ndingangakwazi ukucacisa kakhulu namhlanje khawuke umnikeze ownership yomzimba wakho and umzimba wakho make siwudivide ngokwe-senses sithi khawuke umnikeze i-sense of sight khawuke wazi kaloku uba une-fellowship noThixo le nto uyibukeleyo umoya ongcwele lapha ngaphakathi you are sharing those eyes and njengoba nishera la mehlo akangawo awakho ngakamoya ongcwele lo ongaphakathi noba uyarhalela ukuyibona but xa kuthiwa uzoba nobudlelwane nothi yabazalwane ake niyazi xa uzophila nomuntu othile uyazi-adjust andike niyiphawule loo nto nasemsebenzini xa iboss ikhona uba ne-behavior ethi iboss ikhona nasekhaya xa umzali ekhona abantwana bane-behavior banento abangazibukeliyo banezinto abangazenziyo noma bezithanda kutheni wena wathi uzimisele uba uhleli nomoya ongcwele ngaphakathi kwakho kodwa uhleli nomoya ongcwele ubukela kwanto ofuna ukuyibukela ngokuhleli nomoya ongcwele uphulaphula kwanto ofuna ukuyiphulaphula umzekelo ngoxa uphulaphula ingoma zamahedeni oClarence Carter kwakhona amadoda oClarence Carter kudala abene-vulgar too much umamela uClarence Carter emva kokuya ecaweni yehla moya oyingcwele lo moya ongcwele akho abazahlagula lapha kuwe umoya ongcwele befamba uyatsho ndikhona qha so sele undilibele you ignored me for a long time. So you try wena umzimba wakho is the temple of the Holy Spirit. Lezi zinto uzibukeleyo ezi zinto uzithethayo umzalwane befanele ukuthi azi ukuthi akwazi ukuhlela because oyena umuntu ozokujaja ulapha kuwe ngaphakathi sithi give him your eyes
Give him your ears. Give him your mouth. Khawumnike umlomo wakho. And xa umnike umlomo wakho uThixo uyakwazi ukuba akuthethise amazwi akhe bade babhoreka abazalwane bakushiye. Kukhona abazalwane abafuna ukuthethwe ngoThixo 30 minutes emva koko sithethile ezi-social. Kanti izwi likaThixo befamba seli-social life yethu. Uyazi umuntu oqale ukubhema ihunga i-social life yakhe uqala encokola ngerama ne-peanut butter. Kodwa soqala ngehunga ubona uba hayibo ingathi ihunga ithatha 5 minutes nje kule ncoko yakhe. Uthi uyambona hayibo ihunga ithatha 10 minutes. Uthi uyayibona ihunga, uthi uyayibona ihunga seyi-life yakhe. Kwaxa efota ufota ngehunga. Ufota insangu i-end-up iyona ncoko abe nenwele zensangu. Kuthi nje hairstyle. I-hairstyle yakhe subscribe to izithandazelo zensangu. Atshintshe zibende inwele athwala iqhiya enamarasta. Akhale ngoJamani. Iyatshintsha language. Itshintshwa kokuba lento azinikele kuyo is possessing him. uThixo, he will never possess you. But uThixo, he wants you to yield to his influence. Khawumnike umzimba wakho sense of touch. Ungabhucabhucu. Mnike ingqondo yakho uThixo. Ingqondo yakho ingabe icingana nezingxaki. uYesu niyamazi mosiba akayifuni iwari. Because iwari kudelela uThixo. Kodwa abazalwane bayakwazi uyi-accommodate iwari, aguquguquke ebusuku eworried. And njengoba kube worried, ukunxaba uworried ngezinto zakho ozownayo. Ukuba yo ngeke iyawuphazamiseka izawuphazamiseka iproperties zami. Yo mosheka intonto. Uma ungavele wazi ukuthi umsebenzi owusebenza ngowakho ngokaThixo. Yonke into oyenzayo usebenza wena i-Eden engeyiyo yakho. Ukuthi nje kule Eden umane usitya apha kuyo. Umane usitya kuyo le Eden. Otherwise musukuyi-owna i-Eden mzalwane wami. I-Eden yazi uba yakaThixo. So wonke umsebenzi wezandla zakho usebenzela to glorify God. uThixo ukubeke emhlabeni uba yiba ngutitshala ukuze kube nabantu abafundileyo elizweni ekulelakhe. Ukufake uba yiba cashier ukwenzela uba ukwazi uba ubale imali isebenzise kahle elizweni lakhe. Kuthiwa everything belongs to God. The earth and the fullness thereof belongs to God. So i-Eden yakho umhlaba ayikho into xa isebenza nezi zindlu nazo uzawubona mhlu uhambayo ukuba awunazo. So make sifunde enye ivesi ebonakalisa ukuthi asinayo into kuba siyinikela kuThixo, but at the same time asinayo ngenkani. U1 Timothy 6. U1 Timothy 6 uPaulos uxelela uTimothy phaya uba asizanga nanto apha emhlabeni. Kwaye asiyi kuthini? Asiyi kuhamba nanto. uAdam eEden wangena nantoni phaya? Zanga ngene kwananto uAdam. And xa ephuma esifa wafa wahamba nantoni uAdam? Nothing. Khawusifundele ke. Verse 6, 1 Timothy 6. Timothy. Yes. Ke kona ukuhlonela uThixo kundawonye nokwanela kusekeleze inzuzo enkulu kuba ukuhlonela uThixo kutheni ke? Kundawonye nokwanela. Kundawonye kusekeleze inzuzo enkulu. Yinzuzo enkulu, which means inzuzo ongaphuma nayo yi-godliness with contentment. Into eshiwoyo kuthiwe phaya e-Eden yenzani? Hlakula, ujonge umyezo, utye out of it. Utyelane, utyela ukuze ukwazi ukuhlakula. Uhlabulelane, uhlabulela ukuze utye. Utyelane, utyela ukuze uhlakule. Uhlakulelane ukuze utye, not to own. And uThixo xa ibona leyo cycle isenzeka, ndiyahlakula, nditye. Ndiyatya ukuze ndibe namandla okuhlakula. So imisebenzi yethu zindawo ebefanele uba zisiprovide ngokutya. Sisiprovide ngemali uba sibe neemoto.
zokuhamba siyosebenza umsebenzi kaThixo. Sibuye sisebenze sifumane imali senze umsebenzi kaThixo ukuze sifumane imali. Ifamba i-cycle enjalo ethi ndingu-Adam ndiyatya, ndisobe ndityile ndisebenze kuvele ukutya, sobe kuvele ukutya, and that is the purpose kaThixo. And ngeli xesha enza loo nto in the image of God, ufuze uThixo, une-dominion over everything u-Adam ngelo xesha. So that was the main purpose uThixo ebenayo. Of course ke bazalwane, uThixo wayengenaso isithukuthezi xa wayedala umuntu, wayemdala kuba enako ukumdala. So uThixo uyayi-enjoya i-fellowship kangoba nangoku uThixo ndiyacinga abantu abaninzi nje bakhona i-lockdown ngoba khathazwe ukuba imiphefumulo iyabhubha phandle. Kala ndiqonda uThixo wesibizele imiphefumulo. uThixo ufuna ufellowship nawe. Abantu, they are so busy for God that they don't have time to be with God. And le nto le bazalwane yokuba busy kangaka yile yakenziwa ngabafundi bakaYesu. Uyakhumbula uYesu ethume abafundi 2x2. Thuma abafundi uYesu 2x2 kuLuke 10 sizoyifunda naye kuba akhe nihambe niyoshumayela kwizindlu zikaSerayi. Xa bebuya abafundi bezisa ireport bathi kuYesu, "Hey Yesu, osibonanga into esiyenza phandle. Amadimoni nakuthi swabona basithobela amadimoni." Uthi uYesu ingathi you are losing the most important thing. Into ebefana niyayivuyela nakuthi amagama enu abhaliwe emazulwini. And uYesu kuyabonakala into yokuba uyidiscouragile a bit into yokuba busy ngokumsebenzela, ungekho busy i-fellowship naye. Because naku ekhalaza aba bakhupha amadimoni babe namabhongo uthi hey, amagama enu uviyela into ebebhaliwe nizakwazi ukuba ningene nihlale noThixo. Aphinde futhi uYesu ayiphinde lento uMatthew 7 athi singabo bonke abathi inkosi athi abaninzi bawuthi egameni lakho sakhupha idemoni, egameni lakho sayenza imimangaliso, egameni lakho saprofeti. Uthi ndawuthi zange ndanazi, which means ngokukaYesu i-fellowship is the most important thing. That's why no Paul akathi uPaul uba eyami ndilangazela kule ngathi ndingane ministry enkulu. Uthi ndihlala kuMasi ndazi namandla amvusa kwabafileyo, ndifellowship naye in suffering, ndisafarishe naye. Uthi ndokondeliswa yilonto abesele sisho sithi akushi uba sendifikile lapho bendisiya khona, kodwa xa ndijonge indlela endimazi ngayo ngoku yonke enye into ndiyibona inkunkuma, yonke into ayehlelwanga yi-value, into ishiyeke iyi-substance that I can use. Yehlelwe yi-value yasuka ekubeni uba ibe zii-properties that I can use, yakwimeko uba inkunkuma. Uthi ngenxa kaYesu I've suffered loss of many things, and those things I count them as rubbish because of the surpassing knowledge. Into yambazalwane make singafuni ku-owna uzobubona ubomi obumnandi xa ebiza into abe ubiza into yakhe. Ingxaki thina siyakudala ukupossessa, and I think uthi kuzostrain noba umuntu ubhujelwe ngumfazi okanye ubhujelwe indoda uzigintya phansi because uvele wam-owna lo mfazi, umfazi wam, indoda yam, ngumntwana wam, kanti befamba wazi uba le nto ubuyibolekiwe. And ndikhe ndafundisa apha eChristian Family but boreferisha kwiinomusa on how to treat a borrowed item. I-borrowed item, you get everything you can get out of it and uyiphatha ngendlela yalo mntu and uyayazi uba ihlalanga. Khawuqhubeke ke sise kuTimothy njalo 1 Timothy 6 apho athi uPawulos hayi ukuhlonela uThixo kunokwanela iyona nzuzo enkulu. Yes, kaloku zange size nanto ehlabathini, ngoko ke siyakumka singaphathanga nto. uyabona uba unomzo omhle odisobey uThixo obulungisa wona, you are fooling yourself. Uba izinto zakho ziphelele ukuthengeni impahla zakho, imoto zakho, abantwana, yonke into yeyakho,
uzawuzibona mhla ufayo that you own nothing. And uba ubufe uhlonele uThixo weneliseka emhlabeni, ubuzokwazi ukuthi xa ndihamba ndiyohlala nenkosi yami. Ngoku uba ngaba wena izinto onazo they were keeping you company, it means mhla zangabikho kushiyeka igap enkulu. Kanti ubuvele wazi ukuthi uThixo owna mna nazo zonke izinto endinazo, andizanga nanto apha, and therefore I can't invest my attention kwizinto ezingezizo zami. Asizanga nanto, yes. Kambe ke ukuba sinako ukutya Thina into esifuna singabazalwane uba sinantoni? Sinokutya, yes. Nempahla yokunxiba. Yima kuthi ukutya omnandi. Ukutya njengoba sibe namandla okuhlabula umbeyazi. Ukutya yinto ifuel yokuba senze umsebenzi kaThixo. Kuba sinokutya, yes. Nempahla yokunxiba. Sinayo nempahla yokunxiba, asizubaze. Impahla bazalwane xa sijonge eBhayibhileni, especially kwi-New Testament, ayikho kwi-New Testament into ethi impahla yokuba sibe bahle. Impahla eyokuba sambathe sifudumale, sambathe sibe covered. Leyo buhle bempahla isuke elizweni. Kaba ndiyakhumbula osisi bakudala abasindisiweyo babenezikhethi ezimbi ezinde, bevutshuza xa behamba. Bavutshuze, avutshuze umntu athi evutshuza ayokwenda endele ndodele nebhlukwe ezinkulu ezibekwa apha ngasentla kwenkaba. Bezivuthuzela abantu and babe nomhle umtshato. De kwazongena oswiti. Kuthe kusofika oswiti uve nalanto yakhona lanqalo ekuthiwa welcome to Mama Land no welcome to Tata Land. Ukuthi uyabona ke njengoba umfumene enje umgcine emhle enje umntababantu. Sabona ke ngobalo lingenile lizwe. Njengoba uxelelwe ukuba mhle nje, because ndicela uba umzimba mna uyinto yokusebenzela uThixo. Because lo mzimba lingaphumi lihlo ngenye imini. Uba likhona eloba uqhubeke nokusebenzela uThixo, which means usekhona umzimba. That's why esithi uPaul, no, uYesu esithi musana uxhala uba nawutyani niyonxibani niyawusela ntoni. Ayive i-life more important than ezi zinto. Awuve umzimba more important. So uthi uPaul uba sinento etyiwayo, ukutya utyela ube namandla, utyela uba ukhule. Usobe utye wakhula. Ngaba badla ukuthi abantu kufuneka utye i-balanced diet, nami ndiyayibhiliva loo nto. But ke ndibona abantu abangatyi i-balanced diet. Emakhaya sakhula thina singatyi i-balanced diet. Uzityela ipapa egcwele isitye singaka. And then kufakwa intwana yesuphu encinane efuneka ukubana ukhephule into encinane. Abafi aba bantu basemakhaya babo 90 years old. Osixwaye aba basezidolophini bekhalaza eziyi7 ekutyeni. Abafi ziswekile, ziyenyuka ziyehla, zi-blood pressure ziyenyuka. Ogogo bazihlakulela pha bahamba ngeenyawo xa beyizikliniki abanamsebenzi. So nzama ukuthi mna bazalwane ilizwe lifike lasenza safocusa kwizinto that were not necessarily deserving of our attention. Impahla ayifanelanga ayinyanzelekanga ibenhle. Into emayibe khona nje mayikukhavarishe ufudumale. Sithi impahla sifuna ufudumala lethi. Okwesibini ungabize. Uba ukhoze unxibe impahla bubuzalwane. Then ukutya kona uba sithe satya sanawo amandla okuhlangula umyezo, sakwazi ukuvangela and uThixo unobubele uThixo. Wenze izisu zabantu zonke zangabi glass. Akekho umuntu onesisu esitransparent. Nobutye ipizza, nobutye ipapa, niyefana xa senidibana edolophini. Uba nihlangana emall nombhodlo wenu unuka ngokufanayo xa nibhodla and unuka kakhulu lo ophucukileyo. So ukutya the fuel in your body to give you energy.
Kaba ke Paul uba xa ukwi-fasting umzalwane urhalela kwanto uyibona urhala nesonke esisodwa kangoba badla ukuthi abantu musuke yenza igrocery ulambile because xa usenza igrocery ulambile yonke into imnandi so ukutya akuyonto ibifanele uba ibimnandi ukutya into ibifanele ukuba it's just a fuel for the body so that you can continue doing the work of the Lord so kuba sinempahla nokutya yes masaneliswe masithini masaneliswe yes abo baxhinele ubutyebi yabona ke siziqokolela ziyofike zebekwa phezulwini la golide usahleli kuba kona mhlambi esitratweni mhlambe kwigolide engathi sisitulo ongahlala kuyo usahleli uyibona sohlela emoyeni uyowaphansi uyithathile umzalwane ingakubo bengakhuphi isishumi abazali abakhuphi isishumi nje ezulwini ifanele begadwe too much but I don't think bazongena because mhlambi andikosho mhlambi bangaya esihogweni apho ngeke uwebe umlilo into zasezihogweni azibikho so fanele usweke indawo apho ngeke ukwazi kwebantu so abazalwane they love to possess masiphinde siye siyova uYesu esitsho ngqo kuMatthew chapter 6 esithi khake uxhalelwa na utshani Matthew 6 musanoxhalela xa nihleli nami khani be worried ke serious akene kuba worried ngoba na utshani na uselani uYesu uthi into mawuyicelebrate xa ungumzalwane kuba igama lakho libhaliwe iyona enkulu kakhulu ekhasifundele ke Matthew verse 25 6:25 kungoko ndithi kuni musani ukubuxhalela ubomi benu musa ukuxhalela ubomi bakho because buvela bobakho kakade yes nisithi notya ntoni nisele ntoni kwanomzimba wenu ze ningawuxhaleli nisithi niyakunxiba ntoni ubomi abungaphezulu na kokutyiwayo wona umzimba awungaphezulu na kokunxitywayo khaniqwalasele iintaka azihlwayeli azivuni azigcini siseleni kanti uyihlo osezulwini uyazondla wake wathi omnye umshumayeli iintaka xa zikubona uphenika ziyabuzana ukuba lanto iphenika because mhlamba zikubiza ngoba ungumuntu sithi lanto iphenika phaya ayinayo umtato njengathi kuba thina sizintaka sizibona sikhile and thina sizintaka uba sikubona ukutya ngosiyazi bakuzoba khona and bazalwane yazi bakune wild animals ezingasebenzi indawo kodwa ziyaphila and amahedeni enze ingqondo zethu za-based emsebenzini kuba masisebenze kanti ngokwemeko yobuzalwane ubukhona umzalwane unako ukutya nawo and nomzalwane lo bebevele esazi uba ukutya okukhona kwakhe akokwakhe kukaThixo so xa kungena abantwana bakaThixo bayatya ekutyeni kukaThixo okulawulwa nguye so ubungayazi uba imoto yakho akuyoyakho ekaThixo xa uyayilawula wena ukutya oye kugrosara uyogrosara igrosara kaThixo wafika wayibeka emzini kaThixo kuzofika abantu bakaThixo batye betye ukutya kwaThixo so ithi point kaYesu ke pha uba nizawuhlala nami andikukhathazekanga ndifuna laa ndawo ke ngoku ethi ngamahedeni akhathazeka ngezo zinto ukwenzela uba wazi uba abantu abakhathazeka ngezi zinto bangazi-owniyo banganazi because ngoba uthi andinakutya which means uzama ukuthi andinayo irice endiyiphozesayo uzama ukutsho lona because irice umzekelo apha emageyithi xa kuthiwa ayikho irice kwam ayithethi ukuthi ayikho irice apha emageyithi so befana uba mna ndiyesuka ndiya kwabafana nam abanga-owni into xa ndisiya kuleyo mizi ndiyazi uba ndizufike ndibe luhlupho because ndiya kwi-steward not kwi-owner nangona ngeje ndifike ndicacise nje ndithembe uba uyayazi ngeke ndikwazi ukufana ndithi bendize kulaa rice yenkosi khawundikhelele kuyo ngokomthetho wefama ndiyafika ndithi bendicela laa rice yenkosi uba undikhelele nam njengomntwana wenkosi because abazalwane kuyatshiwo nje nezo nto zoyibona sovala ngayo ivesi ethi abazalwane benyani ababenomoya behlala nyani nomoya ingcwele no one owned anything kuthiwa akekho umuntu owethatha bayosifundela uma umfundisi makabe yijob kodwa maqala afundele
Yes. Verse 32. Zezi zinto kanye abahlala besukelana nazo abangakholwayo benhlanga. Abangakholwayo basukelana nempahla, basukelana nokutya, basukelana nento abazoyisela bade bavuyele uba besazi imenu yasespare. Uba hayi ndiyazi ngamagama mna, ndiyazi ngamagama. Uyandibona uba ndityaphi? Uyandibona uba ndinxibaphi? Neza hill kangaba uzuqonda uba nento ezi hills ifakwa ngama-agent because ndidla uyibona kwii-movies. Kwi-movies isikakhulu lapho athi umuntu onxibe i-heel kaloku uvezwe i-heel yodwa kuye kusenyukwa naye. That's how they show it. So uyakuzibona ke ngoku and imovie iyakushaper ube ngumzalwane onguChuck Norris. Kawulanto ke kawusifundele sigqithile ngoku le sithi ngeke uhlale noThixo ingqondo yama-Hedian le yempahla. Le ngqondo ingqondo yama-Hedian le yokuba uthanda ukutya usoloko uzihlupha ngokutya. Siyevana. So xa ungumzalwane mzalwane wami khawuyeke ukuzikhathaza ngento yoba uzawutya uzawuselana. Yes. Khawufunde ndifuna le yencwadi ye-Acts apho kuthiwa no one owned anything and babenganyanzelwanga babezivolontyiyile ukuthi indlela esiphila ngayo apha lo osweleyo uzawufumana kuthi. So uba sihleli noThixo sikwi-fellowship noThixo ndithi namhlanje zijonge ukuba are you a owner? Are you an owner or are you a steward? Uphethe into zomntu noba uphethe izinto zakho. Imali yakho, umzingo wakho, abantwana ngabakho, ixesha lelakho, amehlo ngawakho, iindlebe zezakho, ii-emotions zezakho, yonke into okanye zezikaThixo zonke lo bendizibala. Khawusifundele ke mfundisi. Chapter 4 verse 32. Ewonke amakholwa ayevana. Ayenjani lamakholwa? Ayevana lamakholwa. Uzoyifunda esingesini. Yes. Enhliziyonye. Anhliziyo nye. Yes. Akukho bani wayekubanga oko anakho. Uyayivala inhliziyo ibithini enhliziyo inye. Ithi njengoba siyile group bantu abakwethu akekho umuntu onento yakhe ke. So banalo ngqondo bonke. Yes. Kuba babesabelana ngezinto zonke abanazo. Zonke izinto abanazo babelana ngazo ngabantu ababephila kuyo parable. Yes. Yes. Abathunywa babezingisa ukungqina ngovuko lwenkosi uYesu. Waza uThixo wabasikelela xa bebonke. Kwakungekho bani usweleyo phakathi kwabo. Akho mntu usweleyo because akho mntu owunayo akade. So asikwazi sithi wena own into encinane because akekho own into enkulu. Yes. Ababenemihlaba nezindlu babethengisa ngazo baze imali leyo bayifumeneyo beze nayo bayinike abathunywa ize yabelwe ulowo nalowo ngokweentswelo zakhe. So imihlaba yabo babesazi bakuyo yabo. Xa besele beyithengisile bayazi ba imali abayithengise ngayo akuyo yabo. Osweleyo akekho onezinto ezimbalwa because akekho nezinto. Yes. Joseph. All the believers were one in heart and mind. One in heart and mind. One. We are not owners. We are not owners. We are stewards. Yes. No one claimed that any of their possessions was their own. Bazalwane akokuba likholwa ukunika uThixo 10% and own 90%. Xa ungumntwana kaThixo, you don't own anything. Yonke into kuwe la vesithi lele kaYehova ihlabathi nezinto zonke nabami kulo igqama kakhulu. Yes. But they shared everything they had. They shared everything they had. With great power, the apostles continued to testify to the resurrection of the Lord Jesus. What power? Yes. And God's grace was so powerfully at work in them. Grace. That there were no needy persons among them. There were no needy persons. Yes. For from time to time,
Those who owned land or houses sold them, brought the money from the sales, and put it at the apostles' feet, and it was distributed to anyone who had need. Abazalwana bakhona ngoba hluphana befundisa uba makudistribute lo 10%. Kunika abahlolokazi. Kanti aba bantu babe nomoya be in fellowship with God. Babengathi makudistribute 10%. Into abayenza babeza nento ezoba enough. Distribute kanjani 10% yebandla lezi 10,000 ngenyanga? Idistribute kanjani imali engenele nokubhatala umbane? Idistribute kanjani into yebandla elikhozela emkhukhwini kufuneka kuthengwe ikomiti ekuzokhongozelwa kulo kuzo amanzi avuzayo? Yenzeka kanjani into yoba kungathiwa makunikwa abahlolokazi kwekhosi lozakuhlala abantu? Akho speakers. Abazalwane abakhona, they are owners. And I so wish ube Christian family ownership mentality ingaphela. Eden zange ayi-owne uAdam wezoyisebenza atye kuyo, ayisebenze atye kuyo, ayisebenze atye kuyo. Ingahlala kwakho imoto ayizuya caweni, ingarholwa nguwe imoto imali awuzuyisa caweni, ingene kwi-bank account yecawe iyonke. Kodwa musukuba possessive over what has been entrusted to you. Musuthatha into zomuntu, because ezi zinto sizobe kunikeza zona uzawuphendula ngazo uba wazisebenza kanjani. Lo mzimba akungowakho, la mehlo angowakho, lo mlomo angowakho, ezi ndlebe uzozakho azifanelanga umamela into ezifuna. Le ngqondo akuyo yakho, ayifanelanga ucinga izinto ezifunwa nguwe, fanele icinga ngecebo likaThixo. So bazalwane bami, namhlanje ndithi ubufuna ukuba in fellowship with God, phuma kwi-ownership mentality. Yiyo le kwenza ibe lihlwempu engqondweni, uzibone ngathi ulihlwempu, nale ekwenza uzibone usisityebi, yile yenza ecaweni ibe kwizityebi namahlwempu. Kanti phaya siyazi uba kuthi uThixo uthi uYesu xa senza umzekelo banikezwa italents ngokwehlukana ngokwamandla abo. Otherwise not that kwakho zisityebi kunomnye, there was same expectation from all of them. Cela sime ngenyama sizothandaza sikhulule le ngqondo yoku-owner. Yile izodi kwenze uzibone ulahlekelwe yinto xa into yakho ithathiwe. Xa kwebiwe imoto yakho sikubona uphambana, kanti nguyazi uba xa kuthathwe imoto yakho ikhona eyomzalwane wakho ehlala kwakhe. Because xa ungumzalwane zonke izinto under your care, you are only taking care of them. Ndifuna namhlanje uba uthi Thixo ndincede by your grace, ndiyayeka ukuba yi-owner, ndizoba si-steward. Namhlanje I will know the limitations. Ndiyazi uba if I'm the steward funa ndizisebenzise zinto ngendlela yakho. Uqala emzimbeni wami ukuya kwi-properties ezi-entrustwe kum. Ndifuna uphambe isandla sakho ndithandaze nawe. Heavenly Father, we thank you so much for hearing your word tonight, and we pray that you may help us not to be owners of anything, not to possess anything. Because we may take chances and think we are possessing. Kodwa siyazi ukuthi mhla sifayo kuyawubonakala uba zizange zibe zezethu ezi. And mhla sifayo sele sipossesse izinto ezingaka, siyakuba nesithukuthezi apho siyakhona. Sicela Thixo wethu namandla isithukuthezi sethu sivinjwe, sivalwe yindawo yakho. Our fellowship be too much with you and all the properties that you have given us, that we may use them to cultivate the Eden that you have given us, so that we may eat out of it, just to get strength to work again, and eat and work again, eat and share and work again. May we be motivated by pleasing you in our few years on earth. Sitsho njengoPaul xa sisifa sithi, we have finished the race. Kungenzeka Thixo wethu namandla ukuthi asikaqalisi irace yethu, sisaqokolela. Siqokolela into that we won't carry with when we die. Help us to use all that is in our care to please you. Sisebenzele lo ofuna ngayo in Jesus name. Amen. Siyanikela ke bazalwane. Siyawubonana ngomso ngo 7 p.m. Thank you.